Au sa na lako cake ena o meu veitavaki kei na noqu Turaga. Dua saka tale mada na vakasausau levu, dua na vakasausau levu ki na matasere totoka ni wasewase o Vunidakua. Na iwasewase o Vunidakua, ena noqu tiki dua, e a sa ikaciwa ni matasere, eda rogoci ira tiko na bogi edaidai. Vo tale tiko e vitu na tiki dua, e toka qo e mataqu, vitu tale na matasere, eratou sa vakarau tu me ratou na mai vakaitavi tale ga vei keda na bogi edaidai. Sa sivi toka na 8 ena 21 na miniti, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni tiko, o ni tawana tiko na vale totoka oqo, ni da rai wavoki, eda raica ni tawa vakavinaka tu na loma ni vale oqo, kena ibalebale eda marautaka tiko na noda tiko, meda tokoni ira na noda veimatasere era na cabe mai mera mai vakaitavi ena bogi edaidai. Na isolisoli levu mai na iwasewase o Vunidakua e 1500 na dola. Vinaka.